Hommik, kell on siis 10:30 ja ma olen juba Taxify autos ning sõidan Praidu juurde, sest et meil on seal advendikalendri filmimine. Arvatavasti olete sellest juba kuulnud, Eesti YouTuberite lehel on siis selline sündmus, et iga päev ilmub sinna üks video, kus üks YouTuber läheb külla ning mina lähen ka sinna, et filmime täna selle video ära. Ma ärkasin juba 8:30 vist, ei varem, midagi sinna kanti, sellepärast et vaja filmimisele minna. Ning kas võtame palun sekundid hinnata mu meiki, kui palju vaeva ma nägin. Ma tegin lineri ja tumedad huuled. Seda on väga tüütu teha, sellepärast et see huulepulk on alguses vedeliseb igale poole nagu laiali, kus pihta lähed, siis on kohe kõik metsas. Ja siis see kuivab ka veel tükk aega, aga nagu ma nägin väga palju vaeva. See on sellepärast ka, et õhtul ma pean filmima veel enda selle jõuluvideo, mis tuleb täna välja. Täna 4. detsember, kui ma unustasin öelda pühapäev. Et minge kindlasti vaadake seda peavideot ning mul on vaja sellele täna alguse lõpp kiiresti ära filmida. Mul on täna veel rahvatantsu pikk proov mingisugune 2,5 tundi, kuhu ma võtan neid endaga kaasa. Ning täna on väga ilus hommik, ma näitan, et päike paistab, sõidame siin Pirital. Nii et ma loodan, et tuleb väga hea päev, aga õues on väga külm, mingisugune -7 kraadi juba. Aga näeme juba Praidu juures. Saate aru, milline udu ma olen või? Ma jõudsin just siia nagu Praidu juurde ja nüüd mul tuli välja, et ma unustasin kelgu taksosse. Sest et Marti oli mul öelnud, et ma pean kelgu kaasa võtma ja ma panin selle sinna tahaistmele. Ma ise istusin ees ning praegu mul tuli meelde, aga ma õnneks helistasin selle juhile, et ütles, et ta on kuskil siin lähedal, et ta saab mulle selle tuua ja nüüd ma ootangi. Et ta kuskilt peaks nüüd välja ilmuma ja mulle selle kelgu tagasi tooma. Õnneks ta ei olnud veel kaugele läinud, seega kõik on korras, sest et ma arvan, mu vend ei oleks väga rõõmus olnud, kui ma ta kelgu oleks ära saatnud mingi suvalise taksoga. Aga siin õues on päris jahe. Kuidas teile muidu meeldib minu tänane nagu välimus või look? Et selline liblikas, mida ma kunagi ei kanna, aga mulle väga meeldib. Ma panin veits fancy'malt riides, sest et ikkagi siuke jõuluvideo filmimine. Ma tahtsin teha Erik Punasel suuli, aga ma ei leidnud oma ema punast huulepulka üles, seega ma tegin tume punase pruunika. Näe, ma leidsin enda kelgu. Sealt tuleb, see kelk tuleb sealt. Saangi tagasi. Ja kelk ongi käes, jee! Update, ma jõudsin siis siia, kell on täpselt 11 ning Maria on ka siin. Seal on Mati ja Kairi, ta vlogib ka. Ja siis seal on jõulumoor Asti. Reaalselt vaadake, tal on nagu selline tunnistus olemas, et ta on mis iganes koolituse läbinud ja ta nagu võib olla jõulumoor ametlikult. Siin on siis see valgustuskuusk. Selle kuuse kaunistasime ära minu videoks. Ma ise kaunistin seda kuust ka. Ma see on see, kus ootad, et teine ära loeks, sest ütlesin ära. Jah, ma kohe lõpetan. Nüüd vist jällegi, igatahes me filmime siis minule video, Mariale video ja siis me filmime, kuidas me koos seal oleme. Ma väga pole olema, ma just on nagu teadmatusest niimoodi. Ma unustasin veel seda ka öelda, et mul on tegelikult ülikiire, sellepärast, et ma pean tunni aja pärast juba koolis olema, kuna mul hakkavad rahvatantsuproovid. Oodake, kui lähe see, mis iganes tuli seal on, see on nii cool, nii cool. Täie ka, siin on nii mõnus soe ka. Oota, siin on, oota, et lighting tagasi oleks. Meil ju ilus selline komme, et kingitus lunastatakse millegi vastu välja. Kas sa tahad oma sõpradele esitada midagi või oled sa huvitatud väljakutsest? Ma arvan, et väljakutsest. Teeme siis väljakutse. Mul on siin kelk ja nad panid siia just vett ja ma näen jääd. Ma ei usu, et see asi lõpeb hästi. Lõpeb väga hästi. Ma pole õrna aimu, mida ma siin tegema hakkan, aga kui te tahate täpselt teha, mis siin juhtuma hakkab, siis kindlasti tšekkige Eesti YouTuberit. Mitmendal mina üles lähen? Ei ütle. Okei, te lihtsalt peate seda iga päev vaatama, kuni mina tulen. Proit proovis kõndida selle kelguga ja siis kõik. Vesi lihtsalt lendas siit. Oota, siit tuleb hetki, ehk siis... Kas seal on auk sees või kuidas see nagu siia külje peale, niimoodi. Lihtsalt kõndis ja kõik vesi lihtsalt lendas siit niimoodi maha. Ja ma tegin selle mis iganes asja ära, mida te peate järgi vaatama. Ma kunagi hiljem avan seda. Kuidas kommenteerid, oli põnev vaadata või? Jaa, ma lihtsalt kardan. Ja Maria lihtsalt põhimõtteliselt naeris, siin terve aja. Ma lihtsalt olen nii konfüüs, mida ma tegema. Kõik saavad vlogida ja mina ei saa! See on nii väga. Kas sa lähed poole üldse kaameraga? Maria on väga tann juba. Hommikul ma väga segadused. See on mõist nagu valis hakkanik. Tuli siit. What? Marti secret notebook. Okei. Ja nüüd hakatakse
Maria videot filmime seega. Tšau! Victoria vihkab koeri. Ei, ma ei vihka koeri, mulle lihtsalt väga ei meeldi loomad. Update, me saime siis mõlemad videod filmitud ja nüüd ma võtsin jälle Taxify'st takso, sest mul on vaja jõuda umbes 5 minuti pärast peaksin ma koolis olema, aga see ei ole nii hull, sest me vahetame seal riideid ka ja siis meil hakkabki rahvatantsu proov ja ma loodan, et ma seekord ei unustan enda kelku sinna taha, aga näeme juba koolis. Update, jõudsin siis kooli, siin on minu riietus, vahetasin, mul on siuke lühike seelik, sest meil hakkab rahvatants, temal on ikka nagu õige rahvatantsu seelik, aga mul ei ole, sest ma ei ole kunagi varem rahvatantsu tantsinud ja see õpetaja ütles, et ta võib-olla võttis meile veits kaasa, et ma saaks proovida, kuna selle suure ja raskega on ikka hoopis teine asi tantsida. Aga nüüd meil on mingi 2,5 tundi, meil tavaliselt ei ole nädalavahetusel, aga kuna me oleme suht maas ja meil on palju veel vaja teha, siis me tegime praegu erandkorras pühapäeval veepudel ning läheb trenniks. Suht ebamugav on siukse meigiga, ma tahaks kõik maha pesta, aga mul on õhtul vaja filmida intro ja outros, aga pole mõtet mingi 2 korda päevas seda teha. Seega ma jätan selle peale, vaatab, mis sellest saab. Sa ei jää ette. Me hakkame siin aulas tantsima. Ma arvasin, et siin pole neid toole, aga on, jah. Ja kell on siis 12:10. Ma olen juba väsinud, ma pole jõudnud veel lõunatki süüa, me peame veel 2 tundi tegema, ma ei tea, kuidas ma vastu pean, mul on siuke tunne, et mul mingi hetk lihtsalt tekib nõrkus. Meil lõppes just nagu esimene see, ma ei tea kaua, me tegime 1,5 või? Umbes 1,5 tundi vist igatahes. Nüüd meil on mingi 20 minutit või nii aega, et süüa suvarisest ruttu osta. Ja siis tagasi siia tuleb mu kõht nii tühi. Ma sõin mingi 3,5 tundi tagasi. Ma sõin nagu hästi natuke müslit, siis ma polnud aega rohkem süüa. Ja nüüd ma saan minna süüa ostma. Me õppisime nagu ühe viimast tantsu, mida ei olnud varem kordagi õppinud, see kus mu kõht ütlend laulab. See on nii keeruline ja see rütm on nii segane, et ma ei saa midagi aru. Mul on nagu nii ülihalb rütmituletus ja viisi tajumine. Ja see on suht külm. Ma ei tea. Aga nüüd saab minna süüa ostma. Kuna meil on nii vähe aega, siis ma lähen reaalselt nagu paljast jalgadega, ma ei viitsi vaata vahetada, sest me ei jõua. Ma kõik oli siuke suurt okente sind. Aga jah, nagu... Jah. Tooge mulle keegi üks mudel raskat, palun. Mis asja? Üks mudel raskat. Ma maksan homme raha tagasi. Väike nagu pooleliitne. Võtad ise või? Sest ma ei taha sula tagasi saada, mul ei ole sula kuhu panna. Okei, ärme unusta siis, kas tahtis väikest ja suurt? Vist tundub väikest ei öelnud. Okei, ostame talle ühe pudeli värskat. Jookseb. Vaadake, aga siin on nüüd lumehelbed. Okei, ja see on lukus. Ups, sõitsin just kaameraga ukse sisse. Oh my god, mis need ustega on? Miks see just niimoodi kriukses? Ja valgus! Okei, nende jalgadega on küll külm ja sa oled selle rahvaseelikuga. Rahvatantsuseelikuga. Ja õues on endiselt jahe. Miks? Kas see peaks nagu mind üllatama või ma ei tea isegi, kuidas enam reageerida sellele. Värske õhk on päris mõnus. Nii, jõulud! Igal pool need kuuseehted, see on ülikool. Seal ka. Saad enda vettega. 2 korda tuuspööret ja siis mingit partneriga pöördid mingi 2 korda 8. Ma ei tea, mingi mitukümmend ja siis tahtsin midagi kerget, aga kuna mul on suht palav, siis ma tahtsin võtta jäätist. Tere, ma enne ütlesin, et mul oli külm, aga nüüd mul on palav ja nüüd mul tuli jäätisisu. Seega proovib neid kiiresti ära süüa, ilma et mu huulepulk maha kuluks, ma ei viitsi sellega tegeleda. Lõpetasin lõunasöögi ja hakkan maitsma tänast šokolaadi. Kui keegi oskab saksa keelt, siis annake mulle taas kord teada, millega see on. Ma proovin maitsta, mul jaadid kuhugi panna, siis peate siit vaatama. Nii, vaatame, maitsime. See on pime. Mis tavaline piimašokolaad? Ma ei ole petta, ma meeldivad tumedad šokolaadid. Kui on tavaline, siis pole mitte midagi sees. See on hea ikka, aga... Kait, sa oled rahul filmimisega? Jubedad. Sa võid ennast vlogida, seda ma olen siin lõpetanud. Kuidas kommenteerite Viki YouTube'i kanalit? See on hästi tore, et mulle... Siin kukkuda. Oota, kuidas see kinni käib? Ma ei julge, ma ikka vahel nuppule. Vaata, mis Artur tegi seal. Lõpetasin just söögi ja nüüd jookseme
kell on täpselt täistund ehk siis kell 2, nii et me jõuame väga ilusti ja ma proovin teile timelapsi teha meie sellest tantsimisest, seega nautige nüüd järgmisi klippe. Kuulake, kui ilusti nad klaverit mängivad. Fun fact, klaver on mul lemmikpill üldse, mulle nii meeldib seda kuulata, see on minu arvates nii ilus. Ma tegelikult tahaks ise osata klaverit mängida, aga mul on hästi halb see muusikaline kuulmine, nii. Oota, soovid levitada või? Sama veerand 4 me lõpetasime lõpuks tantsuprooviga, ma tegime vist mingi 2,5 tundi, ma olen väga väsinud, aga see läks üsna hästi, me õppisime täiesti uue tantsu selgeks, seega nüüd me peaks olema kõik tantsud peas ja nüüd me peame seda kuni jaanuarini kordama, sest siis tulevad esimesed ülevaatused. Nüüd mul on vaja minna koju, filmida, monteerida video, õppida, võib-olla vlooge teha, mul on seda täiega ja peaks kohustuslikku lugema. Igatahes täna on pikk päev tulemas. Kell on 15.38, ma sõidan bussiga koju ja oi näe, kellega ma kokku sattusin enda treenikasse Liisega. Nii et ma ei peagi üksi olema, vaid me saame mõnusalt vestelda. Nagu see muud, sest et mul jäid kõrvaklapid koju, mis tähendab, et ma poleks saanud muusikat kuulata, ma poleks saanud videot monteerida ja ma oleks lihtsalt pidanud enda internetti raiskama, seega see on palju parem, ma olen sotsiaalne. Update, ma jõudsin nüüd koju ja kuna osad teist olid kirjutanud, et te tahate näha minu retsepte, kuidas ma teen mingeid jooke, siis ma näitan teile kiiresti, kuidas ma enda kohvijooke teen. Ärge naerge seal midagi. Igatahes nii, võtan siit vaniljeehtise. Ma hakkan tegema kohvijooke, ma ei tea, kas ma juba ütlesin seda. Igatahes vaatab, ma proovin teid panna näiteks siia, kuna ma pole flipscreenis, ma ei tea, mida te siin praegu näete, aga ma ei tea, igatahes mul on siin üks banaan. Siis ma võtan vaniljejäätis ühe suure lõige. Panen ka siia sisse. Ma ei tea, mulle ei meeldi see nurk. Ma loodan, et on parem. Tšuka. Nii, siis ma panen... Ma võtan ühe klaasi. Siis ma võtan piima. Mul on selline Nescafe Classic Strong and Rich Coffee, mis nagu lahustab. Siis ma valan endale siia piima. Ma jumala tunde järgi panen kõike. Siis ma panen siia ühe lusika täie seda kohvi. Ma tahan, et see tuleks suhteliselt nagu mõru ja kalge, sest et jäätise banaan on ülimagus, seega ma ei tea, kas mind on näha, et see oleks hästi kange. Võib-olla isegi veel üritan mitte kokku teha. Ma ei tea, ma panen veits veel. Ja siis segan hästi korralikult, et see kõik ära laustuks. Siis see on see vedelik. Ja see peab hästi kange olema. Nii. Siis ma valan selle siia sisse. Ma pärast lisan asju, kui ma tunnen, et midagi oleks vaja. Et ma panen veel jääd, et see oleks hästi külm, sest mul endal meeldivad olnud külmad joogid. Kui te ei taha nii külmasest jäätist, et praegu jäädaks, siis te ei pea seda panema. Ja siis ongi aeg lihtsalt blenderdada. Ja nii lihtne see ongi. Nii. Nii, see valmis. Maitseme siis. Panen teid siia lõpuks. Nii, üks kõrrega maitsemast ma ei taha uurimusi teha. Nii.
see on hea. Aga ma ei tea, kas ma tahaks seda veits mõrumaks just või? Seega ma panen piima. Ja kohvi. Nii. Ma ei tea, näed mida. Ma arvan, et see on okei. Jah. Nii. Okei. Nii. Ma panen siia veel jääd ka, sest ma tahan, et saaks külme. Yes. And blend it all together. Jälle valmis. Nii. Oi, pekki mul oli üks jää välja. Upsi. Panen selle sinna. Nii. Kraanikaussi sulama. Nii. Taaskord panen ta siia. Oi. See kõrs. Kus pood ma seda üldse jõin? Nii. Jaa, mulle meeldib see. Nii. Siis mul on sellised purgid, mis ma sain Tigerist 2 euroga ja seal peal on selline gaas ka, aga seda ma hetkel kasutust, ma ei võta seda kuhugi kaasa. Nii. Okei. Mahu ära. Natuke pealt ära jooma. Aga jah, selline siis napalja, see on ülihea. Ongi selline nagu jäätise või kohvimaitseline jäätiskokteil, aga ma panen siia veel banaani, et saaks magusam. Ja selline nagu toitvam. Ja ma ei tea, siis on siukse paksema konsistentsiga, mulle maitseb nii väga hästi. Ülinema, ma ei tea isegi, mis nimelt ma lihtsalt ütlen selle kohta kohvijook. Ma pole kuskilist näinud ja kuulnud, lihtsalt minu enda looming. Kell on siis 17.25. Ma just lõpetasin vene keele õppimise, vanema abiga sain tehtud. Natuke aitas mind agigades. Vaadake, reaalselt, mul on siin mingi tindiplekk, sest et ma õpikus koolis tegin enda õpiku niimoodi lahti. Ja siis see laua peal on mingi tindiplekk, mida ma ei olnud tähele pannud. Seega nagu mu õpik on nüüd siit rikutud ja ma pean sellega gümnaasiumi lõpuni olema. See on 3 aastat. Reaalselt palun vaadake, kui paks see on. See on üliraske sihukest asja kaasast asjade nagu. Aga igatahes. Tahtsin teile seda öelda, kuna hetkel on jõuluaeg, siis te kindlasti saadate enda sõpradele või tuttavatele või pereliikmetele, sugulastele, kelle igatahes jõulukaarte. Ning SOS Lastekülal on väga ägedad kaardid. Üks on siis selline, ma arvan, et see on vesivärvidega tehtud. Ja siis teine on selline Lotte oma, ma näitan. Ma arvan, see peaks vist olema siis kunstniku tehtud ja ma arvan, et see võib olla mõne lapse enda tehtud. Ja kui te neid kaarte ostate SOS Lasteküla kodulehelt, siis sellega te toetategi SOS Lasteküla lapsi. Ja jõulutaeg on just see, kus tavaliselt mõeldakse teistele, tehakse teistele head, seega ma kindlasti soovitan teil sealt neid kaarte tellida, sest neid ei ole üldse kallid ja siis samal ajal te teete teistele head. No ma näitan, see lehekülg on siis selline, te panete lihtsalt sos-lasteküla.ee, te ei pea seda pood sinna ette panema, sest et kui te tulete, nii, see vist, näeb, panete selle lihtsalt sisse
niimoodi, siis jõuate kohe siia, kerite allapoole ja siin kohe ongi selline koht, klikite siia peale lihtsalt ja siis tulevadki need kaardid ja vaadake kui odavate hindadega, no on 1,50 on minu arust kõige kallim kaart, mis siin üldse on. No ja siin ongi need 2 tükki, mis ma näitasin teile. Oih, see on see jõulusoov 1,50 ja siis see piparkookide oma on 80 senti ja siin on siukene lotte peal ka, näete. Ja siis see on arvatavasti lapse enda tehtud, see kas seal ongi kas laste tehtud või kunstnike tehtud. Aga ma kindlasti soovitan teil seda tšekkida, sest et miks mitte teha teistele head jõulude ajal. Pluss need on nagu üliodavad 1,50. Nagu, siin on täiega ägedaid kaarte, neid on päris palju, näiteks siuke veel. Need klikite peale, siis tuleb kohe suuremalt, saate siit niimoodi vaadata, siis lähed tagasi, vaatate. Siin on nagu ülikoolid kaardid. Mulle endale täiega meeldivad. Ma arvatavasti võib-olla isegi telin sealt veel ja saadan kellegi, seega kindlasti tšekkige seda. Nii, ja nüüd ma tahaks avada neid pakikesi, mis ma sain siis jõuluvanalt, kui me täna käisime filmimas seal, või tegelikult jõulumoorilt. Ma sain neid 2 tükki, sest ma olin 2 videos, seega vaatame, mis siin sees on. Ma arvan, et siin on samad asjad. Aga, tegelikult, ma panen teid siia peale. Nüüd on siia pannes, ma olen tagasi kodus. Okei, nii, vaatame. Jep, seda ma arvasin. Ossa poiss. Esiteks siin on kommid. Ma arvasin, et siin on midagi magusat, piparkoogid või nii. Mõnusalt komme. Ja siis siin on veel mälukaart. Tundub see olevat. Jep, 16 gigabaiti. Ma loodan, et see sobib mõnda mu kaamerasse, aga see on päris nice. Ma arvan, et neist kõigis on täpselt samad asjad. See on krõpsuga lahti, täiega äge. Ja siis siin teises on lihtsalt hästi palju komme. Seega ma sain ühe selle mälukaardi ja nii palju kommi. Ma ausalt ei tea, mida ma nendega teen, sest ma väga ei söö magusat. Aga samas ma võin nendele kotti panna, et kui mõni päev väga näljana olen siis, või siis annan enda vennale või perele, ma ei tea, vaatab. Aga päris cool ning mälukaart täiega cool, ma väga loodan, see läheb kuhugi mu kaamerast sisse. Aga nüüd mul on vaja hakata filmima. Ma olen nii väsinud reaalselt. Silmad tahaks kohe kinni mõjuda, ma olen mingi 8 tundi maganud. Aga mul on vaja praegu natuke puhata, energiat koguda, et kui ma lähen kaamera ette, siis panen lihtsalt täiega kõik, mis torust tuleb, nagu mu treener ütles alati. Mul oleks vaja mingi riietusots. Oh my god, palun vaadake seda. Kuna ma tulin just vanaema juurest tagasi, ma elasin seal nädal aega perega, sest meil oli kodus remont, nüüd ma sain koju tagasi. Ja need kõik asjad, mis ma sealt tõin, kõik mu riided ja värgid, seal on need kostüümid jõuluvideost, mul on vaja see ära koristada. Siin on mul mingisugused nõud asjad. Kuulge, ma ei ole täna kalendrit avanud ju veel. 4. Nii, kus see siin lahti käib? Vaatame, mul ei ole tegelikult üldse magusaisu praegu. Aga see, mis ma enne vlogis sõin, see oli tegelikult eilne šokolaad, sest ma eile ei söönud. See tundub nagu mingi piparkogiga. Ma ei tea, siin on kirjutatud midagi sellist. Ei tea, kui ausalt ka, kui keegi saksa keelt oskab, siis kommenteeriga alla, ma huviga loen. Ma arvan, ma seda maitsen hiljem või homme. Aga reaalselt, mul on vaja see ära koristada, ma tahaks sinna mingit jõulutuled panna, sest ma teen reaalselt 1 korra aastas ainult jõuluvideot. Prooviks endale mingi jõulumütsi otsida. Võib-olla panen tagasi selle valge pluusi, mis mul enne oli. Tahaks juba fancy iseks välja näha, ikkagi spedipitulikum sündmus jõuluvideo. Ma olen nii rahul selle videoga, nagu ma tegin sellega täiega vaeva. Arvutame palun kokku, kaua mul selleks läks. Nii, panen teile midagi alla. Mõtleme. Kõigepealt filmisime 1 päev. Me saime Martiniga kokku mingisugune 13 tundi filmimist. Mis edasi sai? Monteerimine. Ma tahaks teada kaua, las ma mõtlen. Reedel ma läksin pärast T5, jõudsin kuskil 4:30 sinna. Siis me olime 6:30, 7:30, 8:30, 8:30. Ma vist olin 9-ni, 4:30. Ma pean hakkama üles kirjutama, ma reaalselt ei mäleta. Nii. Mul on siuke ülikuul puust piiad, siuke hõbe. Nii, kõigepealt 13 tundi filmimi. See kirjutab tegelikult jube paksult. Siis oli 4,5 tundi esimene päev monteerimist, siis laupäeval, siis ma läksin mingisugune 12-ks, sinna mingi poolest alustasin, umbes 1:30. 1:30, 2:30, 3:30, 4:30, 5:30, 6:30 oli see nii kaua või? Ma ütleks tegelikult äkki 6-ni, sest et me vahepeal mingi sõime seal ka.
seega nagu 5,5 või? 5, nii, täna, pühapäev, ma hakkan seda veel filmima. Ma pean selle arvutuse praegu pooleli jätma, sellepärast et mul on veel vaja seda monteerida ja filmida seda päeva lõpus. Ma ütlen teile reaalselt, mitu tundi mul kulus selle videot. Samas ma tahaks seda videos öelda. Oota, arvestame. Mul läheb kuskil tund aega selle intro jaoks, et mul on vaja sättida need jõuluasjad valmis, siis panna kõik valgustid, filmimine, siis asjade sisse tõmbamine. Nii, ma arvestan 1 tunni nende introde ja outrode jaoks. Nii. Ja siis veel monteerida seda ja üles laadida, pluss thumbnail, seda ma pole veel arvestanud. No ma arvan, et 2 tundi läheb kindlasti veel selle monteerimiseks. Võib-olla rohkem, aga ma panen praegu 2. Pärast saab juurde panna. Aga põhimõtteliselt minu arvutuste järgi on siis siin, oh my god, 10, 25 tundi on mul hetkel kokku saadud. Mul tule nagu oleks midagi ära unustanud. Oot, see ei ole isegi veel kõik. Siia tuleb lisada see, kui me käisime neid kostüüme ostmas seal Tigeris ja Bauhausis, mis iganes. Las ma mõtlen, kaua meil selleks läks. Ma ei tea, ma üldse ei vaadanud kella. No vähemalt tund aega. Ma arvan isegi rohkem, me olime mingisugune pool tundi seal. Siis me sõitsime edasi, siis me käisime veel asju toomas seal. Siis me läksime alles sinna, ma pakun, et 1,5 tundi ikka. No, siis me organiseerisime neid appi, me ostisime inimesi jumala kaua selle video jaoks, siis me tegime mingi stsenaariumi välja mõtlemine, siis ongi mingisugune 1,5 tundi läks poes, 2 tundi veel mingisugune inimeste otsimiseks, stsenaariumi ümberkirjutamiseks, arutamine 2,5 ma paneks vähemalt, seega mul on praegu 1,5 pluss 2,5, kui see oli siin juba 25, siis mul läheb veel siia 3-4 tundi. No hetkel on mul 29, või tea, võib-olla mul läheb üles, ma ei tea, ma ümardan selle hetkel 30 tunnini, sest ma ei tea, kaua mul täna õhtul selle video peale läheb, aga no midagi sükest, kaudu 30 tundi, nii. Ja kaua mul selle video tegemiseks aega oli? Vist 2 nädalat või tegelikult nagu 1 töönädal pluss 2, ma ütlen 2 nii. Ma võtan siit endale kalkulaatori ja siis jagame selle 30 14-ga ehk siis 2 tunni, mis teeb kokku 2,1 tundi päevas. No ligikaudu 2 tundi päevas videoga tegelemist. 2 nädalat järjest. Kas te nüüd mõistate, kui kaua ma reaalselt neid videoid teen või? Aga nagu, ma ei kurda üldse selle üles, sest et see on kõigest midagi, mida mulle väga meeldib teha. Ma naudin seda, ma teen seda suurima hea meelega, ma armastan seda, see on minu jaoks nii lõbus. Täpselt sama põnev, kui on vlogimine. See teeb mind nii õnnelikuks, see on nagu nii äge teiega rääkida, lugeda teie kommentaari, ma armastan enda lugemist. Ma ei jõua kõigile vastata, aga ma kogu aeg loen, kui vlog läheb üles, ma kohe loen ise tavaliselt ise, kas naeran. See teeb mind nagu nii rõõmsaks. Ma olen nii elevile selle rõõmust, aga reaalselt ma tegin seda ühte jõuluvideot 30 tundi, seega ma tõesti loodan, et teile meeldis see, et kindlasti tšekite seda, visake sinna suured likeid, pöldlad püsti, jagage kõik, ma olen ise hullult rahul sellega. See oli nii äge, aga reaalselt ma pean nüüd hakkama veits. Mu kaamera lõikas poole pealt ära, sest see videos klipp sai 10 minutit täis ja ta vist ei lase üle 10 minuti teha. Igatahes ma hakkasin ütlema seda, et mul on vaja nüüd koristada ja ma arvatavasti teen teile väikse timelapsi, kuidas ma siin neid asju jõulutausta hakkan üles sättima ja värki. Seega nautige! Kutid, väike probleem. Mu siin vlogikaameral on hetkel 1 pulk hakut, mis on veidi probleemne sellepärast, et ma ei tea, kus see laadi on. See on kuskil siin sees loodetavasti. Mu vanemad pakkisid need asju kokku, sest et mina olin laupäeval monteerimas, kui nad neid asju koju tõid ja ma ausalt ei tea, kuhu nad selle panid, need ise ka ei mäleta. Või no nagu see, kus nad väitsid, et see on YouTuberite kotis. Ei ole. Seega nüüd mul on vaja kõik asjad siit välja võtta, ma ei saa teile timelapsi teha, sest ma tahaks vahepeal aku nagu laadima panna, et seda säästa, et pärast teha timelapsi, kui ma lõpuks ometi jõuan kaunistamiseni, neist praegu see koristamine võtab aega. Ma lihtsalt, ma ei tea, vaatame, mis saab. Väga suur update, kell hakkab saama juba veerand 10. Probleem oli selles, et see kaamera aku hakkas tühjaks saama, mis tähendas, et ei lasknud mul enam filmida, sest see ei olnud piisavalt täis. Ning ma hakkasin otsima enda vlogi kaamera akulaadjad ja see oli lihtsalt kadunud, sest kuna me tulime mu vanema juurest siia, kuna me olime nädal aega seal elanud remondi tõttu, siis vaata mul oli nii palju asju ja ma reaalselt avasin kõik kotid ja võtsin kõik riided igalt poolt välja, lihtsalt mitte kuskil ei ole, aga päeva lõpus ma leidsin üles, et see oli mu isa autosse jäänud, see oli kuskilt kotist välja kukkunud, ma lihtsalt mingi jumal tänatud.
seega ma natuke laadisin, nüüd saan teile kiire update'i teha, et mis siin toimunud on. Põhimõtteliselt ma koristasin ära, okei, see ei tundu praegu väga korras, aga ma panin kõik need kotid ära. Need asjad on siin praegu veits laiali, sellepärast et mul oli vaja tuled panna filmimise jaoks, mis ma võtan kohe välja tagasi ja panen siia sisse, siis siin on mingisugused kostüümi asjad, mis mul on veel vaja ära panna. Ma arvasin, ma filmin nendega, seepärast ma jätsin välja, aga tuli välja, et see jõulumüts ei sobinud, seega ma jätsin siukse. Ma tean, see ei ole väga jõululik, aga mulle seda ka meeldib see. Ning siin on need asjad, mida ma videos just näitasin, see merch. See tuleb nädala aja pärast välja, seega hoidke igal pool kõrvad ja silmad ja kõik lahti, sest et ma kindlasti räägin sellest Snapchatis, Instagramis, Facebooki lehel, seega jälgige mind igal pool seal, et olla esimesed kohe, kui need tooted müügile lähevad. Järgmise nädala jooksul tulebki siis selline T-särk, lihtsalt vaadake neid mustreid, need on imeilusad ja siis 2 nokamütsiga. Iga toode maksab 20 € ja ma arvan, need on üliägedad jõulukingid. Te võite neid endale osta või sõpradele, sugulastele, perele, kellele on iganes ja samuti saad mulle kindlasti Instagramis hashtagiga pilte Viki lemmik, et ma näeksin neid, ma saan likeida, kommenteerida ning teil on võimalus ka minu peakanali videosse saada. Aga põhimõtteliselt ma filmisin just intro auto ära, mu kõht on nii tühi. Panin siia 2 lampi, siis reaalselt ma tegin endale nimekirja asjadest, mida ma lõpus ütlema, sest ma kogu aeg unustasin ära, neid asju oli lihtsalt nii palju. Ma tahtsin kõik ühe katiga teha, et ma ei pea vahepeal nagu hakkima ehk lõikama. Ja siin ongi, võtta, võtsin need paberid välja, et kirjutada nimekirja, see nimekirja oli veits vales järjekorras. Ma ei tea, miks need siin on moonu tahtis magusad, siis ma andsin talle veits ning need asjad on ära tõstetud, need käivad sealt, pidin video ajaks tühjaks tegema. Reaalselt, mis te arvate sellest nagu välimusest, nii hullult meeldib? Ja küsimus, kas tahad, et ma hakkaksin tegema OOTD-sid? Näiteks ma võin teha, see on siis Stockmannist, okei, see ei ütle midagi. See on mingi Sugar brand, Global, aga ma ostsin selle Stockmannist. Siis huulepulk on NYXi mingisugune liquid lipstick, täpselt tooni peast ei tea. Siis see on see Kuma disaini liblikas, siis see ilus triiksärk on H&M-ist, mulle hullult meeldib see. Need teksad on ka H&M-ist, ma ei ole sponsoreeritud, aga lihtsalt juhtus nii. Ja siis see kell on Fossil, seda ma kannan kogu aeg ja ta ei tõhtu, oi jumal. Fossil. Just nii, ja need kõrvarõngad on ka H&M-ist, reaalselt ma kannan nii palju H&M-i, ma ei tea miks. Aga selline ongi siis minu OOTD. Mulle väga meeldib see, ma käiks siukse riietusega iga päev, aga nagu koolist sa ei saa mütsiga käia ja see tegelikult lendab tuulega ära, kus praegu on suht külm, nii et sellest mütsist oleks väga kasu, see ei hoia sooja. Ma lähen nüüd söömast, ma olen ülinäljane, nagu mu kõhtega valutab ja teised juba söövad. Ja siis ma saan kogu selle meigi maha pesta, minna sauna pesema. Appi, mul on vaja need introd, outrod ära töötelda. Õhtu läheb pikaks, õppida tegelikult vist ka veel YouTuberi elu.